Pano ndi Panyasa Voice Box ndipo takulandirani okondedwa omvera mukhale omasuka pamene tikukambirana nkhani za ndale kanisano ka dziko komanso kutsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lalengeza ndithu pa tsamba lake la mchezo kuti olemekezeka Akamlepo Kaluwa amene wandithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumphi East komanso Aboni Kalindo amene ndi wapampando wa bungwe lija la Malawi First the People First amangidwa ndipo ali mchitokosi cha polisi chifukwa chakuti akuganiziridwa kuti adaphwanya malamulo amene amayendetsera ntchito kapena amayendetsa kagulitsidwe ka makina a internet kuno ku Malawi pachizungu timangoti cyber security laws. Ndi ambiri kumafunsa kuti mlandu umenewu ndiye uti. Mafunso amenewa mafunso abwino kwambiri chifukwa chakuti munthu amene anaphunzirapo malamulo atsimikiza kuti ku malamulo kuli mawu ena a Chilatini amene amanena kuti non crimen sine lege, muchingerezi no crime without law, kapena muchichewa munthu sadzayimbidwa mulandu opanda malamulo. Kutanthauza kuti boma silingakuyembeni mulandu ngati palibe lamulo limene likulongosola nkhani imene inuyo mwalakwitsa. Ndi kumenekonso kuli mawu enanso amene ali mu Chilatini amene amanena kuti non pena sine lege, kapena muchizungu no punishment or penalty without law. Kutanthauza kuti ngati khoti lakupezani olakwa inuyo chilango chake chikhale chimenetu chili malamulo ndipo chilangocho sichingapitilire zimene malamulo akunena. Ngati malamulo akunena kuti mlandu umenewu mukakhale kundende zaka 10 boma singakugamuleni kuti mukakhale kundende zaka 12 chifukwa choti pamenepo ndiye kuti pali penalty kapena punishment imene sili malamulo zimene ndithu zili zolakwira malamulo. Anyway, menepo ndi non crimen sine lege komanso non pena sine lege. Kubwera nkhani yathu ya Aboni Kalindo, ifeyo kunoko tinafufuza kuti mlandu wake ndiuti ndi IMPC anena kuti iwo wandithu mlandu wakwayimba mlandu ofalitsa nkhani zabodza zimene ndithu zili zolakwira malamulo a dziko lino. Ndi tinamva kuti ndi cyber security, tinapita ndithu ku malamulo amene amatchedwa kuti Electronic Transactions and Cyber Security Act amene wandithu ndi malamulo amene amaona za malonda komanso kafalitsidwe ka nkhani pa internet. Ndi mmenemo titafufuza mwina sinafufuze bwinobwino koma ife kuno kunyasa Voice Box sitinaone kuti pali section imene manena kuti munthu akalakwitsa kapena kuti akafalitsa nkhani zabodza amangidwe ndi apolisi. Ndi sitinasire pomwepo tinapitanso ku malamulo amene amatchedwa kuti the Malawi Penal Code kapena Penal Code of the Republic of Malawi amene simadziwa Penal Code amene wandithu ndi malamulo amene ali ndi milandu yosiyanasiyana imene ino kuno ku Malawi mutha kupalamula. Ndiponso Penal Code imenemo muli milandu imene muli malamulo amene amakamba za machigamulo kuti mukalakwitsa chilango chake chiyende motani. Ndi this is the Malawi Penal Code. Ndi Penal Code imenemo tinapenzamo pa section 6 imene ndithu imanena kuti publication of false news likely to cause fear and alarm to the public, kapena kunena kuti kufalitsa nkhani zabodza zimene zili ndi kuthekera kwa kubweretsa mantha kapena chisokonezo kuno ku Malawi. Ndi subsection 1 ya section 60 imeneyi imanena kuti mu Chingerezi any person who publishes any false statement, rumor or report which is likely to cause fear and alarm to the public or to disturb public peace shall be guilty of a misdemeanor. Kunena kuti aliyense amene ndithu adzafalitse nkhani yabodza kapena phekesera yabodza komanso ripoti yolemba yabodza amene cholinga chake ndithu kukhoza kupeza kuti ripoti imene idafalitsidwa anthu akhala ndi mantha m'dziko muno kapena kukhala mpungwepungwe kapena ndithu kukhoza kukhala kuti mtendere wa dziko lino wasokonekera, ameneyo ndithu adzapezeka kuti walakwira malamulo a dziko lino la Malawi. Komanso imapitirira mu subsection 2 kunena kuti it shall be a defense to a charge under subsection 1 if the accused proves that prior to the publication he took such measures to verify the accuracy of such statement, rumor or report as to lead him reasonably to believe that it was true. Nde kutanthauza kwake ndikunena kuti iweyo ngati akumanga pa mlandu kuti unafalitsa nkhani yabodza utokanena kuti ine ndinawo umboni kapena ndinapanga kafukufuku wanga kuonetsetsa kuti nkhani imene ndamvayo mukuona kwanga ineyo after kafukufuku wanga ndidaona kuti nkhaniyo imaoneka kuti ndiyoona andi maumboni ake ndi awa. Ndi kuti mudziwonjole pa umboni pa mlandu umenewu mafunika ndithu kuti mubweretse umboni. Ndi patakali pano
tangomva kuti akuluakulu amenewa olemekezeka akaluwa komanso aboni kalindo amangidwa chifukwa choti amafalitsa nkhani zabodza. Nde kupolisiku ifeyo sanatiuze kuti mlandu wake ngati ndi section 60 ya penal code, koma ife kunyasa voicebox kuno tikuona kuti mlandu wake ndithu ukuzokhala umenewo wa false publication of false news likely to cause fear and alarm to the public. Nkhani imene ndithu akuluakulu amenewa akuganizira kuti anafalitsa imene ikuzokhala yabodza ndithu ikukhudza ngozi ya olemekezeka malemu wachikotsolo la dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Nde nkhaniyo ili ku polisi, tidikira ndithu kuti apolisi awatchaje aboni kalindo komanso olemekezeka akaluwa, ndipo makhoti athu kuno ku Malawi atiuze ngati awiriwa ali wolakwa kapena ayi. Ye mongokumbutsana Malawi, chonde tikamafalitsa nkhani pa internet kandi pa Facebook, ma WhatsApp mu, even panopo pa YouTube tikamalemba ma comments athu musimo, tizikumbukira kuti kuli lamulo limene limanena kuti munthu ngati ukupanga zinthu kunena zinthu zabodza zimene tu zikhoza kubweretsa mpungwepungwe mu dziko la Malawi, ndithu apolisi atha kubwera kudzakutamangani kuti amwene tiyeni kuseliku tikufunseni mafunso awiri atatu kapena kuti tipatseni umboni wa zimene inuyo mukukambazi. Ndikati mukukumbukira tinapanga publish audio masiku awiri atatu apitawa pamene ndithu nduna yathu yofalitsa nkhani Moses Konkuyu adanena kuti anthu social media akuyigwiritsa ntchito molakwika, ndipo pali malamulo m'dziko muno amene tikhoza kugwiritsa ntchito kuti anthu amenewa tiwalondole ndi kukafunsa mafunso awiri atatu kuti amwene manena kuti auche adapanga chakuti, muli ndi umboni wa mtundu wanji kuti amenewa adapangadi zimenezi. Ambiri analankhula ayi boma likutikopseza, ayi boma likufuna nkhanza. Iyayi pena pake Malawi pali malamulo m'dziko muno amene mwina ambiri poti sitidziwa timangoti boma likupanga nkhanza. Nde chonde tikupemphani ena amene mmatitsatira pano kuti mukamapanga zinthu pa social media muzikumbukira kuti m'dziko muno muli malamulo, ndipo ku court ena amanena kuti ignorance is not a defense. Simungapite kubwala milandu kunena kuti iyayi ineyo zimene zizi ndinapanga chifukwa choti sindimadziwa. Nde chonde tikamapanga ma audio kumapanga ma comments tizikumbukira ndithu kuti kuli malamulo kuno ku Malawi amene amaona nkhani kuti kodi munthuyu nkhani zimene akupanga publishes ndizoona kapena sizoona, ndipo mukadzatengedwa mudzayena kuti ndithu subsection 2 ya section 60 ya penal code ikukupatsani mwayi kuti inu akadzakutenga na apolisi mudzangopita ndi maumboni anu kumeneko kuti khale ineyo mukunditenga maumboni anga ndi awa. Ndiye mangofuna tiphunzitsane apo kuti kodi cyber security mpena mangomva kuti aboni kalindo amangidwa ati cyber security law yaketu ndi imene section 60 of the penal code subsection 1 and 2. Tikutha kuzana ndipo timvera tikhulupirira kuti ndithu mwaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu, ndipo ife tili pano kuti tinyoze munthu koma tingofuna kuti ina Malawi muzikamba zakukhosi. Mukapanga zakukhosizo musapezeke kuti mwagwa mavuto ndipo akutengani mwakalowa mkati chifukwa choti nkhani zimene mmakambazo zinali nkhani zimene ndithu panangovuta kuti mwina munalibe umboni. Nde ife timafuna pano kuti inu mudzitimvera komanso kuti inuyo musagwe mavuto. Zikomo kwambiri politsatira. Ngati pali ma topics ena amene ndithu mufuna kuti ifeyo tilongosole okhudza ndale politics kapenanso law, tiwuze in the comment section below and tizibwera pano ndithu ndili ma audio kulongosola kuti kodi kundaleku zikatere kapena ku malamulo zikatere ndi kuti zimenda bwanji. Zikomo kwambiri komanso mukhale ndi weekend yabwino.